ရာဇင်ပြိုပိုင်ကစီးပွားရေးအကြံပေးဖြင့် UN စီမံချက်များတွင်၎င်းဖယ်လီနိုကွန်ဆလယ်များနှင့်ကုမ္ပဏီကြီးများတွင်၎င်းအစိုးရဝန်ကြီးဌာနအစ် MOC စီးပွားကုသဝန်ကြီးဌာန SMES ဌာနများသို့ Business Consultant နှင့် Corporate Training သင်တန်းများကိုလည်းကုမ္ပဏီဖွဲ့စည်းပေါင်း100ကျော်ကိုစီးပွားရေးတိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးမှုအတွက်အားပေးဆောင်ရွက်လျက်လည်းရှိပါသည်ကြရဟောပြောမှုစတင်ဖို့အတွက်ဆရာတင်ပြပိုင်ကိုလေးစားစွာဖိတ်ခေါ်အပ်ပါရရှင်။ဆရာကျန်အဲ့တော့ဒီနေ့ကဆရာအားလုံးအတွက်အရေးကြီးတဲ့ခေါင်းစဉ်ကပါခေါင်းစဉ်လဲဒီနေ့ဟောပြောတဲ့ခေါင်းစဉ်ကြီးဟာဒီနေ့ရဲ့ခေါင်းစဉ်ကြီးကပါလဲ Future for You အရေးကြီးပါလဲဆရာကျန်ဆရာအမေးချင်မယ်နော်လူတိုင်းအတွက်အနာဂတ်ဆိုတာမရှိဘူးလားအနာဂတ်ကိုရှိတဲ့သူတိုင်းအနာဂတ်ကိုဖန်တီးခြင်းသူတိုင်းအနာဂတ်ကိုခေါင်းဆောင်သူတိုင်းယနေ့ Future for YouSeminar ကိုမဖြစ်မနေသိဖို့လိုအပ်တယ်။ဒီနေ့ဒါလေးတစ်ခုအားလုံးကိုအားပေးချင်ပါတယ်။ If you want to be lion, you must train with lion. ဆရုပ်ရှင်သစ်ဖြစ်ရှင်ဘယ်သူတွေနဲ့ train ဖို့လိုအပ်လဲ။ရှင်သစ်တွေနဲ့ train ရမယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ဆရုပ်ရေးကြည့်တဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ရှင်တဲ့သူကဘယ်သူတွေကိုလေ့လာမှရမလဲ။ခေါင်းဆောင်တွေကိုလေ့လာမှရမယ်။အဲ့တော့ဆရုပ်ကဘာမှာဂျွန်စီမဲဝဲခေါင်းဆောင်မှုဂူရီပြောတဲ့စကားလုံးတစ်လုံးရှိတယ်။ခေါင်းဆောင်တယောက်ဖြစ်ရှင်ရဲ့85ရာခိုင်နှုန်းသည်ကောင်းဆောင်တွေကိုအားကျအတူယူခြင်းမှလာပါတဲ့။ညောင်ဒီမှာရှိတဲ့ဆရာဆောင်မတူတူတယောက်ရှင်အနာကလူငယ်တွေအနာကကောင်းဆောင်တွေအားလုံးကိုဆရုပ်အားပေးချင်တာတော့မိမိတို့လေးစားအားကျတဲ့ကောင်းဆောင်တယောက်ရှိကိုရှိရ။ဟုတ်ပြီတော့ဆရုပ်ကျန်တာ။အဲ့တော့အရေးကြီးတာဆရုပ်အားလုံးပြန်ရင်ဆရုပ်ဒီမှာရှိတဲ့ဆရာဆောင်မတူတူတယောက်ရှင်အနာကကောင်းဆောင်တွေအားလုံးပုံကိုကောင်းဆောင်တယောက်ကိုဘာလို့ဖို့လိုအပ်တယ်လဲ။အားကျအတူယူဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့လိုအားကျအတူယူရဲဆိုရင်ဆရုပ်သေးချတယ်ဘာဖြစ်ပြီလဲကိုလည်းဘာဖြစ်တော့မလဲ။ Lion ဖြစ်တော့။ညောင် If you want to be lionYou must train with lion. အဲ့တော့ရှင်သေဖြစ်ရှင်ဘသူတွေကိုဆရုကလေ့လာဖို့လိုအပ်တယ်လေ။အဲ့ဒီရှင်သေတွေကိုလေ့လာမှရ။ဆရုကျင်တာဟုတ်ပြီနော်။အောင်မြင်သူတွေဘလို့လောက်သွားသလဲ။အဲ့ဒီဟာကိုသိရင်ရတယ်။ဆရုအလုံးဒီမှာရှိတဲ့ဆက်ဆမအားလုံးသိကျင်နေတဲ့မိကွန်းလေးတွေအားလုံးမေးကြည့်တိုင်းအောင်။ဆရုဒီမိကွန်းလေး၄ခုကိုဆရာစင်ဖြည့်ပေးကြပါလေ။အားလုံးလက်ခံမလားမသိ။ Who want to be business leader? အနာဂတ်မှာစီးပွားရေးခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်ရှင်တဲ့သူဘယ်နှယောက်ရှိလဲလက်လေးထောင်ကြည့်ပါ။အဲ့ဒီမိကွန်းသိကျင်လား?အဲ့နဲ့တူတယ်လို့ပဲသိကျင်လားဆရာသင်ဖြေပေးခဲ့ပါမယ် business leader တယောက်ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲအားလုံးပဲ who want to be wealthy millionaire တန်းကျွတ်တထေးဘဝပုံစံမျိုးဖြစ်ရှင်လားဖြစ်ရှင်လား very good ဒီနေ့အဖြေပေးခဲ့မှာဖြစ်ပါတယ် who want to be professional life ဒီနေ့လို့ဆိုတော့ဟောပြောနေတဲ့ professional ဘဝပုံစံမျိုးဖြစ်ရှင်လားဖြစ်ရှင်ပါလေ okay အဖြေရရှိမှာဖြစ်ပါလေနောက်ဆုံးတော့ရေးကြည့်တယ်ဒီနေ့ how to be the silly popular မိမိကိုမိမိလူသိမြောင် opportunity အခွင့်အလမ်းဆိုတာ popularity လူသိများခြင်းအားလာတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့စတို့ရဲ့မိမိရဲ့ဘဝ popular silly ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲသိကျင်လား okay အဲ့တော့အေးမေးခွန်းလေးကိုစတို့ဒီနေ့အားလုံးဖြေပေးမှာဖြစ်ပါလေစတို့အားလုံး energy ရောအပြည့်ရှိလားခံယူဖို့ energy အပြည့်ရှိရလားvery good thank you ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့မိမိကိုမိမိလက်ခုံလေးတီးပြီးတော့အားပေးထားပါအောင် thank you ကျေကျေလေးထပ်ပြီးတော့တီးလိုက်ပါဒီထဲပေါ်ကျေကျေလေးဆက်တီးလိုက်ပါ thank you ဘာကြောင့်ဆရာဒီနေ့ဒီမှာရှိတဲ့ဆက်စမတူတူတယောက်ချင်းစီကိုအခုဆရာဆရာဟောမဲ့ကောင်းစင်ဒီဘာကောင်းစင်လဲမသိ career and motivation နော်ဘာကြောင့်ဆရာသင်ကဒီမှာအကောင့်သေးသေးလေးနဲ့ motivation ကိုဟောတယ်လဲ။ဟုတ်ပြီနော်။ဘာကြောင့်ဒီကောင်းစဉ်ကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ဟောပေးခြင်းလဲလို့ဆိုရင်ဒီမှာရှိတဲ့ဆရာတို့အားလုံးမေးကြည့်အောင်နော်။ဆရာတို့တိုနီရိုဘင်ကိုသိလား။ကပ္ပ။နံပါတ်1အောင်မြင်ဟောပြောသူ။ Business Mastery စီးပွားရေးအကြံပေးဟောပြောသူ။ကပ္ပမှာတိုနီရိုဘင်တစ်နှစ်ကိုအကြံပေးရင်မြန်မာငွေအကျပ်သိန်းပေါင်း700,000ယူပါတယ်။$1 million ယူတယ်။တကယ်အောင်မြင်တဲ့ကုမ္ပဏီကြီးတွေပဲသူရှိရအကြံဉာဏ်ယူလို့ရတယ်။ဆရုမနှစ်ကစင်ကူနိုင်ငံမှာလာရောက်ဟောပြောသွားတယ်။လူကြီး1,000 to 2,000တက်တယ်။နိုင်ငံပေါင်း28နိုင်ငံလာတက်တယ်။အဲ့ဒီလောက်အထိကဘာမှာအောင်မြင်ရေးမှာဩစာလွှမ်းမိုးတက်ရောက်စေတဲ့ဂူရူကြီးတစ်ပါးဖြစ်ပါ။ Okay အဲ့တော့ဒီနေ့ဆရာကဘာကြောင့်အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်ကိုချိန်တယ်လဲဆိုရင်တိုနီရိုဘင်းရှီယာဆရာလေ့လာတဲ့အချက်၃ချက်ရှိတယ်။အဲ့တော့ဒါလေးမပြောခင်ဆရုဒီမှာရှိတဲ့ဆရာဆမအားလုံးဆရာမေးခွန်းလေးတစ်ခုမေးချင်ပါတယ်။ဆရုပ်ဖေဖော်ဝါရီ29ပုံဘယ်သူများရှိလဲမသိ၄နှစ်တစ်ချိန်ရထန်နဲ့မှမွေးထားတဲ့ဖေဖော်ဝါရီ29ပုံဘယ်သူများရှိလဲမသိ nobody လက္ခဏာမှာလက်ပြက်တာမန်လက္ခဏာမဟုတ်ဘဲနဲ့လက်ပြက်လက္ခဏာဘယ်သူများရှိလဲမသိလက်ပြက်လက်ပြက်ဒီ
left yet, hope we know, so regenerative. Payboy Nasago, left yet. Sarodine Loas, a little cup of yame, astrology, Nakabida, Jenya, Shenya. Ah, Saro Balas, so in Taisai Mutakuda, Chelane, Rosia Doka, Yunji Mushelim, Sia Sene, Tony Robindi, Taisai Munakushi. Number two, Lene the Jane to do the damn with it, Payboy Nasago, do it. Number two, astrologer, Lakana, Lapia, Lanjangin, Pons and do it. Now, Dine, Sia Alongo, Bagon, the Hobile, Motivation, and also Dimashi, Sesama Alo, Motivation, can you both maybe my sick con a piene, Lako, a Jaji, Divido Alongo, are you like bomb? Thank you. Sero Dine, Sero Alo Abishan, a boy, Sero Dabu, Nepatavido, or Sero, Sierra Boy, a boa, Seb Jolly, Nenelis, Rubiose Mare, Natone, the same. Why you look at John and I can do it? I know. Why don't they? John see my way. She's saying, I can only be a lot of beauty. Pounce on to the go. Acha, I do you, Jim, a lot of beauty. Don't need Dimashida to the Alo. Sero Boa, Acha, do you, Luyan? Dabby met. Sero Dimashida's Lunga and Aka Gonsa on the Abbey and Aro. Omni neck you be Amajavan. Tubalo Kakari, Josa, get the lesser on Ajab. Midimeno. Do they are on me in Bodue? Nah, look, Nine Marelo, hello, Juicho, Nine Bodue. These are a Jashon, get it, Shema. Nah, look, Nine Maba, Palocalu. I didn't choose a gill. Obino, do they are a chain, Jemma, on me in it. Nah, look, Nine Mare, Jemma, on me in it, Shema, Juicho, Nine, Shema. Jemma, Jashon, Shema, Balo, Nanga. Nah, look, Nine Mab, Coco, Abibu, Lode. I'm sorry, Dine, Dimashida, Ki Aloma. Rosary and Natal, the Sega, Ki Little Coop, Yambia. Single Soro Tore. Obino, Savema, Low Shabune, you and Janet Dolly, Dabime, Jam Yamuja, Natal Satiti, Yamanang and Dota Kansama, Singunang and CYP, Edward. Eddie Shema, a loaded to Roshara, Kade Shema, Saro Edima, a Lolemia, Badwanamia Bassan and Mishido, and a Balo Law Mamadia Shema, John Satia, John Dabo, Mibashi, a Bassan at the Yamas Rubiamu, Miba Abshin, Sarumida to Yamishanabo, Mibashi, a Bassan, the Yama, Madame Vene, Saro Eddie, John Pia. တိတ်တရာ90နေရာလောက်ကောင်းဆရုပ်ကြောင်းတက်တယ်အဲ့ဒီကြောင်းဆေးကိုဆရုပ်ဘလို့ရှာတယ်လဲဆိုရင်အခုလိုမျိုးဟိုတယ်ဒီမှာဆရာစပွဲတို့ဝင်လုပ်တယ်ညာ2နာရီအထိအခုလိုမျိုးမင်္ဂလာဆောင်နေရှင်ဆရာစပွဲတို့ဝင်လုပ်တယ်တခါတရံရက်စတောရန်ဒီမှာဆရုပ်ပကန်းဆေးဝင်လုပ်တယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့နှစ်ပေါင်းတစ်နှစ်ကျော်လောက်ကအားလုံးအိတ်နေတဲ့2နာရီဆိုတာဆရုစအဲ့ဒီအချိန်မှာအလုပ်ကျူးစ
Seru pain dalam soin. Letor li terlalu mah pain. Letor terlalu. Letor terlalu nyawa mah seru mah. Nanti gua be. Ya. Eri nanti gua gua share biro. Seru share de. Hobiyo de bawa sahwe ne. Nanti tau ne satu nanti tau salima. Sahwe mah berdua Shaula didi di zero. Berdua mah payu. Berwen wen mah masih bu. Hobi no. Insanjo shobo de. Emor tam masih de. Empain sih masih ya. Nasi jatuh ne adu you biro. Seru empian sajo shawa. Kalau pasal masih ada like, shaula didi siap catan gian. Okay, this is called the turning point lupa. Balu kau le? Turning point. Kalau di masih ada saya sama alam eh, dilo pide esine gu turning point lupa. Edi lo esine mau cawin. Alam eh naga dungeri alam gu abe lai esine. Satu amala, shongbe bi piang leja amala. Satu ame no, alam eh. Satu abu seru dini alam gu abe esine. Banyak luri mau mian dale lupa. Apa ya edi ni amabe? Ini turning point yang ada sih mama kan naik nolu, alam usang belajar. Okay, upama lelaku seru senai, penai lelaku piade subaru, penai lelaku piade kalama, leyau bisuin bahsi bile, lain abu putan. Ini lo lain tan sih mama luri alam di nak ubah biang luja, biang sujat. Sura tu boga, nak biang sur lebet lain ada balau kayam le, ngasai ya kayno, gipa, show net lain kayam, sih satu ayo, ngasai ya kayno, tapi mac kedai amimu ya sih, biang ujum le. Jangan lemah lah, satu amala, satu amala. Yang dilu ni siapa di beroma semua begitu. Dan yang ini lumba di alam gua abis ni naro satu amala iba. Satu amala aku siapa? Natau ni sesi, natau sesiang, natau sekon, natau sesi, natau aku seku si ni ma. Siapa lude lengan di? Aku seru macam apa ma? Siapa aku mewah bido abah bi? University sabu siapa? Lengan ini mewah nang weting setahun si de. Dan lengan lepak mewah badu. Seru lude tamu lengan di 1.5 million ten. Amiya saya canggih bang, memang dengan saya canggih sangat gusi. Cepat je na. Elok, sore, tapi aku biar alam berdua ni. Ah, mui sijin.
Now so sorrow a shong be like that so in. Saro dinia ma lap yan like that so in Saro Dido Boamu Yoshi Bamala. But over Mammy Yoshi down dine Dimashide Lunga and Aga Gonsong Alo Saru Achidi Benia turning point. Turning point. A turning point yaw de shema. Bero Beroma a show me bin a satware do the now so on me move Yoshi Ula. And on me on me move dine dimashida do the give it or get it a show be mala yumala. And all I bought I never give it. I get it. Naya you Jodame. Thank you. Hope you know, sir. I don't need to see that. Do the Ocean Sea Alongway. I'll mean, Neck, you go, sir. I'm a chimney, Joda, but sir, I'll go. I'll be tomorrow. So, I'll mean, sir, you need to update ship, not ship. Update ship, not ship. Mapa, you did it. So, I'll mean, ship, not ship. Ship and a ship, not ship. Kabama, do the Dana Lotari. I'll mean, do you do the Dana Lujiba? Eddie, I'll mean, do the Baja, I'll mean the lesson. Throw babe by Wednesday, my sheet, shake not ship. Habino Mimi chat. Dore do it, tete do it, two don't do it, and bauma, Mimi Omi. Zero Omi get on hope. Zero Omi who are 20% of Sia then choose again. Yenik Shema, Serota Dodo Sia Samaidi, Seru John Puni Binit. Now, did it so Alongo Abbey and our ship, Nashika, never did Shika, Seru Yuame Shitty, Tisha. Sero Achania Bime Sia the Mari, Diana Satway, she said Shabuba. Imagine a Siari Lesseru Abbe Nine, imagine a professional speaker at them on a Siari Alon Ponsuta. A thing went in Afian Bayamale, D Siari Neba Pemele, Yinigunya, Binabane Yeji, the Patanashi, Yeji. Puya Mesu Tangaji, a pounding at the Kote Tane Dukimaguamin. Habino, I don't lay, Senaji. Come on, Wiji Mishilo, but do not bomb Wiji Shigon. We teach you on Shanda at Tangajiniaga, Yinimu Namu, tell it this way. Tule, Longani Pumu do that to the water. Surah the Woga, Saroma, Patanashi, Yiji. Love for Kaimba Kaunsiam, Eddie Love for Kaimba Dure Dile, Mimi Tata Dure Pia. Being now number 30 Yiji, leadership here. Mimi Koda and Kaunsan Dupiame, Kaunsan Dure in a Pongo Luade. I think what it will do it. Now let's Rusana. Now Sonsaro Shikaro Yiji, Pianye, Mimi Ship the Kuara, entrepreneurship. Let do it soon to train Joseph Logan Yao. A Matti Vesanae, Segur in Eden, Lokaima, Bama Kanamo. Now, Eddie, Segu, a Madego, Dream Alopen, Baloma Yamale, do. Let do it Jaja Loma, Kanzama, Chibasro, Antoponashi Loba. Viroma Dini Alonso, a thing winching up in Bayamale. Mamba shit. Dilo Gonsong, Gonsong, Top Gonsong, Dinner, Sir Dugunya, Quaname. Now, Sir Dini Alon, Omiabuna, but the Vida Kabama, two did not look at Najaba. Now, Dini, Sir Alon, where Yare, Shema, Alon, where Jomishula. A Joshi Ula, a Joshi Bale, Sorogena, a Joshi, I'm going to look at it. I do what I look at it. Go and look at it. I'm sorry, Dini Alongo, Jesu Dinara, Gushia, Sropaloma, Shane, Alome, a council, Josa be a shame up. Aumi Jingo, Paloma, Shane, Kansa be the Yahua machine, Alome, Jesu be a medalita viva, Alon Jesu be a medalita viva. And I'm sorry, Aumi Jingo, can you vote to it? Janari Bama Massanarone, Baisani Arivarina Massanarone. Dine located PG Lady will be a duty. But do we not dig it? Sayari Muse on the Dugu Yaga Lady. Hobino, Noli Nibinari Miyashi Gaula. Sayari Muse on the Nibinari Yashigale, a Tapinari Miasso, Lila Guyashi Lady. Yeni Mara Sayari season in Miyashiba did it. Peter Kamale, a twitch on a twig called Diddy, Miyashi Gaula. Ella Badugo and Joda Gerale. Mimi go, Mimi, Lako, Jaji, Divi, or Gombu Liba. Thank you.